anhpung hte ngwipyaw kabu gara ai. Shana maga rai nga u ga, Karai a chyeju hte sha. Kalang mi bai, asak hkrung ai mungga hte chyawm n-gun lagaw la na matu hkaw hkang hpe hkam la lu ai shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai, atsam ai shara ntsa hta dum Karai Kasang kaw na jai lang u ga. Grai chyeju dum ai i, bai nna, nbung ninghkri hta hkrum tsup lu majaw, grai chyeju dum ai. Nsen sha na ai rai timung, yawng hpe Karai Kasang shaman ya nga u ga. Ya shara mungga tsun u nga na tsun ai gaw na sai i rai timung, kumshu ngwa ka nga re hte maren, kumshu kahtam na gaw, ndai kumshu lau ngut wa matu re gaw, lau kahtam, lau kahtam nga i, lamat n lu dan hta gaw, n lu kahtam re ka rai nga, rai jang, ndai ban lami kyin mat ai na, dai na she shang wa lu ai. Shang wa lu ai hku rai nga, Karai a chyeju a majaw re. Ya langai mi hpa n tsun shi yang, ndai nye a mabyin i ndai ban byin ai kumshu kahtam yang na, hkam la lu ai sakse hpe kadun mi tsun dan mayu ai i. Ndai ngai gaw, ndai Miwa ka, ndai Bangjang mare kaw nga, Ngalung Chawn kaw rai nga, rai yang gaw, ngai gaw ndai kumshu kahtam yang gaw, ndai Karai Kasang hte n chye ai ni hte kanawn mazum ga galai ai hku rai nga, rai timung, ngai na kumshu i gaw tsan ai rai nga i, lamat gaw lahkawng lang ai ga rai nga, ndai Karai Kasang hpe n chye ai anhte mare masha ni lang ai lamat gaw, langai mi bai nang ngai kaw nang Sam ni na mare de bai sa tsun ga nga jang gaw, shanhte lamu ka hpe sa shap hkai ai jang gaw, shanhte na Sam ni na lamat langai mi lang ai ga rai nga, lamat lahkawng lang ai yang gaw, ngai gaw ga ndai kahtawng gaw ga n lu, ga n lu galai jahtum mat ai ga rai nga, shawng daw, kawn yen shawng daw de jaw sa galai ai i, htinggaw hkawng masum mali hte sa galai, tingnyang dingrawn galai taw ga rai nga. Rai yang gaw, ngai gaw kumshu, ngai gaw gau bai law i, grai law hkra gaw n e dun latsa jan sha re i, yang gaw, ya ngai kahtam na de gaw dun latsa, chyi mi chyan ni de gaw, grai tsan na shanhte mung n kam sa ai nga i. Ndai n law ai shanhte hte bawng ai lamat de jang, mawdaw mali chyan sha ai jang gaw, shanhte gaw ga mung sa galai tawn ai jang, ngai ga wa ai jang, ngai hpang de n kam sa jang ga, shanhte gaw nang, nan yen hkrai rai tim kahtam, magang nga mu, lamat gaw tingnyang jaw taw sai, ndai lau ngut wa matu rai sai, lawn hkawng hkrai re nga jang gaw, an hkawng hpe mung n sa timung, shanhte gaw, shanhte mung n kam sa lawm ai hku rai nga. Rai yang gaw, an yen hkawng hkrai ni ni dang kahtam ai i. Dai shaloi gaw, grai pa wa i, grai pa wa. Dai shaloi sara mung, ngai hpe mungga tsun na lam tsun ai i, dai shaloi grai pa shana jahpawt, jahpawt 6070 bun lam bai tsan. Bai jang gaw, jahpawt jau na pru wa, 7000 chyen yang ni du, shana 8000 chyen ai jang nta bai du wa hku rai nga, nang nta bai du wa rai jang gaw, ngai gaw grai pa mat na sha mung, ya ndai ban gaw grai pa mat na, n lu shang wa shi ai, ngu nna, sara hpe tsun dan ai hku rai nga. Dai shaloi gaw, ndai ngai mung grai pa majaw, Karai Kasang kaw kyu hpyi hku rai nga, Karai Kasang e, ya an hkawng masha mung n lu sai, yi ngam mung tsan ai, yi ndai kumshu hpe mung, gara hku kahtam shangut la na re mung n chye, ya manang hte mung hka masai. Karai Kasang e, karum la rit law, ngu na kamsham ai myit hte akyu hpyi nga, ngai na ningrum ntau gaw shi gaw masha tam na matu shi gaw gyin taw sai. Rai yang gaw, ngai gaw akyu sha hpyi ai i, rai timung Karai Kasang gaw n myit mada ai, yingkyang kaw na, yingkyang de ndai kahtam ngut sai i, myen yen la she, hpung sat wa hku rai nga i, hpung sat myit dingla gaw hpung sat, hpung sat wa na gaw, u de ngut mat sai, nang de bai wa kahtam na, nga na tsun ai i. Dai jang ngai dingla gaw, nung wa, yu wa rit nga na bai tsun ai hku rai nga, anhte hpang de bai yu wa nna sa tau la nna, myen yen lam shi ya ting sa kahtam ai, sa kahtam lawm ai hku rai nga, an yen hte li sha rai nga i, hpang jahtum gaw ama, nga ya dang bai wa karum, shi na jawng dat ai nga na, bai wa karum rai na, shi ya tup re hte ngut mat ai hku rai nga. Rai jang gaw, ndai ngai anhte ni ndai kahtawng masha nte bawng ai ni gaw n ngut shi, htinggaw mi gaw n ngut shi hku rai nga. Dai htinggaw mi hpe she ngai grau nna ga mung grau ra i, ndai tsun ga nga jang gaw, ndai dinghtan hku galai tawn jang, dinghtan mung 400 jan ting, la ga mung 6 jan ting, wa ra hku rai nga. Rai jang she, Karai Kasang a chyeju hte sha ngai shawng jajaw ngut ai i, shawoi shaning gaw, ngai kachyi mi hpang hkrat hkrat le i, shaban hkawng hkrai kahta masha de mung nga, rai ga rai nga. Nang gaw dai ning ya chyeju hte sha, grai karum ai a majaw i, kamsham ai myit hte kyu hpyi ai hpe Karai Kasang madat ya majaw, ya na zawn na, kumshu ni hpe angwi apyaw hte jau na, kahtang na, ngut nna, ga mung wa lu ai hku rai nga. Rai yang gaw, laban shani kaw nna shanhte gaw kahtam hpang ai hku rai nga i, kahtawng kaw na ni. Rai jang, laban shani gaw ngai n sa i, laban shani gaw Karai Kasang hte htinglu htinglai kyu hpyi, Karai Kasang jaw ya atsam, myit marai atsam, hkamja atsam, ngai hta hpring hpra hkam la lu ai hku rai nga. Dai re majaw gaw, kamsham ai i, Karai Kasang hpe mung ngai galoi mung kyu hpyi ai i, hpyi hte maren Karai Kasang mung ngai hpe shabyin ya ai, jaw ya ai, Hkristu hta myit mada na ahkaw ahkang, anhte taba amyu ta re ngu ni gaw, Hkristu a marang e sha, Hkristu hta myit mada ai, mungga hpe anhte kamsham ai, myit mada ai, kyu hpyi ai, ndai hpe anhte ni gaw, kaja nan kamsham ai myit mada shara, nang myit mada hta hkan ai i, kade daram nang myit mada ta nga jang, ya anhte mungga hta myi moi na ni hpe anhte ni, ndai tsun ga nga jang gaw, myi moi na lam ni sakse bai hkam da lam law law rai nga, Hebre laika daw kaba 11, daw kaji 1 gaw, daw kaji 1 hte 2 hpe hti ai. Kamsham ngu ai gaw myit mada ai arai ni a lam, myit mu myit hkut nga ai hte, grai n mu yu ai arai ni a lam tau chye tawn lu ai hpe ngu ai rai nga ai. Dai a majaw mung, moi na ni gaw sharawng awng ai sakse hkam ya ai lu la ma ai, nga na tsun da nga i. Ndai mungga hpe alang hte alang hti shaloi, Chyoi pra Wenyi shadum jahprang sharin ya lam gaw n bung ai hku rai nga i. Grau nna hti magang gaw grai sung ai lam hpe chye na lu ai i. Makamsham ngu ai gaw myit mada ai arai ngu hpe tsun ai i. Anhte a myit mada ai lam hta Karai Kasang gaw bungli galaw ai i. Nang kade daram makamsham lam hta kade daram myit mada ai, nang kade daram kam ai, n mu lu ai hpe she anhte kamsham ra i, myit mada ra, mu lu hpe nang kam taw yang nang hpa lachyum n pru ai i, kadai ma n kam ma ai, mu taw hpe wa, byin na hpe wa mi i. Dai re majaw gaw, ndai Hebre laika hta tsun da nga ai, ndai kasa Pawlu Hebre hpung sha ni hpe tsun shadum ai lam i, anhte a makamsham gaw, myit mada ai arai ni a lam hpe myit mu myit hkut nga ai hte da i, dai ni ndai lawu daw de anhte yu dat ai shaloi, langai mi tsun ga nga jang gaw, nambat langai gaw, ndai kamsham ai myit hte alu hkungga ni jaw ai, Abela hte Kayin i, Abela a hkungga hpe hkap la ya i, kamsham ai hte Abela gaw Karai Kasang hpe hkungga jaw ai. Ndai Abela a myit masa, shi a sakhkrung hkawm sa lam shagu hta kahpu hte n bung ai, hpa baw majaw rai ta nga jang, Karai Kasang hpe shi kamsham ai, myit mada ai, Karai Kasang jaw ya, Karai Kasang shabyin ai, Karai Kasang hpe chyeju chye dum ai i, shi a myit nan kaja nan hkungga byin ai, byin tai lu na matu gaw, shi Karai Kasang hpe kamsham ai, kam ai, Karai Kasang n hpan da yang gaw, ndai ni mungkan ga ntsa pra byin sakhkrung hkawm sa lu na n re, ndai hku ram lu ram sha lu na n re, sung sung chye myit dai i. Kasang hpe kamsham ai ngu shaloi, anhte gaw myit mang chye ra i, myit chye ra, makamsham ngu ai lam hta, n mu lu ai hpe anhte tau hkrau nna chye kam la ra, kam ai shaloi Karai Kasang gaw tatut bai jaw ai gaw, nang kam sai law nga na myit mada lam n nga wa, kam taw nga yang gaw, nang hta hpa baw jaw na ta? Karai Kasang nang hpe hpa baw jaw na ta? Dai ni anhte htam shi hpe ya tsun ga, htam shi jaw ai shaloi rai timung nang, Karai Kasang gaw tsun nga i, Malahki laika hta, ndai htam shi hta htam mi hpe shi a sutdik hta wa bang da u ta i, hkum sha, ali tum hkum sha, n mai sha hpe gaw n mai sha, n mai sha ngu ndai gaw, kaja nan Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte san tawn da ai ali tum Karai Kasang gaw, dai ali tum kaw na dai ni anhte hpe n dang hkam la nga lamu hkawt chyinghka hpaw nna anhte hpe ru jaw lu na mu nga i, nang dai mungga hpe kamsham ai hta nang kade daram myit mada da nna kamsham a ta? Anhte n mu lu rai timung sha, ndai mungga hta hti nna Karai Kasang a mungga re ngu na nang gara hku kam a ta? Kam ai lam hta nang, ya tinang a sakhkrung hkawm sa lam, tinang a yubak mara, tinang hta n hpru n mai dagam dala awu asin, numshaw lashaw kaning re shahpyit ai yubak mara hpe Hkristu hta wudang ntsa hta shangut ya sai law nga yang, nang kade daram sha kam a ta? Gaw rai na kun law? Ya anhte nang hkan ni na, kanu nu Myen mung myit na wa ni, i, ngai yubak e galaw sai wa a poi daw gaw mai sha na kun? I, ngai yubak galaw sai nu ku jawng mung n sa sai wa, ngai gaw ngarai hti kap hpe kap sadawng nga baw ni le i? Dai hku nga tsun wa hku rai nga. Dai hku n re i, Hkristu Yesu gaw mahkra, mahkra, mahkra shi kaw shangut kau sai. Anhte si hkam na nlai, anhte hte n-nawng wudang ntsa kaw shi si hkam ya sai, na bai hkrung rawt sai. Nang dai hpe kap la kamsham ai shaloi, galoi mung, ga a jang, Karai Yesu hpe hkap la kamsham myit mu myit hkut nna, na a makam masham myit mu myit hkut la, nang hpe Karai Yesu gaw, nang hpe dazik shakap tawn sai i, Karai a kasha nga na dazik shakap ai shaloi, na a myit mada ai lam, na a myit mada ai lam, gade daram myit mada nga ai. Nang gade daram lu sut lu su mayu, gade daram nga mu nga mai mayu, gade daram Karai Kasang a mungga hpe chye na mayu ai. Nang Karai Kasang a yaw masing Karai Kasang hpe kamsham yang, kaning re ai Hkristu hta jahpring tsup da ya hpe nang gade wa hkam la lu ai, mungga na shagu, tinang gaw dai makam masham hte anhte chye myit chye mang ra ai. Dai hpe tsun ai rai nga. Dai majaw, alu jaw ai lam ni hta rai tim, anhte gaw sharawng awng ai myit hte, jaw mayu ai myit hte, Karai Kasang a mungga na, ndai gaw Karai Kasang na re ngu san da chye nna, sak hkrung hkawm sa chye ra i? Nye a sak hkrung hkawm sa lam shagu hta gaw, htam shi n bang ai, jai lu jai sha yang shat dang dang wa i, nga n pyaw ai. Grai nga n pyaw ai. Dai re majaw gaw, htam shi bang na sha jang, hpa hte a sha tim grai mu ai i, shat hkru ai na. Dai re majaw gaw, ndai jaw bang ya lam hta, ndai Abela a jaw bang ya lam gaw kaja nan Karai Kasang hkap la ya ai, ngu hpe mu lu ai hku re. Bai na rai timung, asak galu ai chyeju gaw Enuk bai hkam la lu ai i? Asak galu ai chyeju ngu ai lam hta, ndai tsun nga yang, jahkrung shalawt la ai chyeju shi hta lu ai. Hpa baw rai ta nga jang, shi Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hta n-ga nna, dai makam masham a majaw Enuk gaw si hkrung si htan ngu ai shinggyim machyi mung n hkrum ai sha jahtawt la hkrum ai re ai. Labau shang rai nga i, dai majaw kasa Pawlu gaw matut nna sakse hkam ai. Ndai Karai Kasang hpe kamsham ai, kamsham ai ngu ai masha langai mi a sak hkrung hkawm sa lam shagu hta gaw, kaja ai hpe sha tinang ta galaw mat wa i? Bai nna rai timung, myit mada ai. Ngai ndai lu na re, Hkristu a marang e ngai ndai lu na re, Hkristu a marang e anhte myit mada nna kamsham nna, anhte ni ndai shabyin, ndai lu na re, ndai ngu nna anhte na myit hta, myit mada hta hkan nna Karai Kasang gaw grau nna jaw ya lu ai. Dai rai nga i? Dai rai majaw gaw, ndai Enuk gaw kamsham ai myit hte sha, hkrung si htan ngu hpe n hkam sha ai sha, jahkrung jahtawt la hkru hkrum ai wa re. Dai ni anhte ndai Enuk zawn e kamsham ai makam masham myit anhte hta mung rai rawng nga ai. Hkristu a marang e anhte rawng lu na chyeju, Madu Yesu Hkristu gaw tawn da ya nga ai, ngu hpe mu lu ai hku re. Bai na rai timung, ndai Abraham hpe ata la shaloi gaw, Abraham shanhte nga ai mungdan kata hta gup ngu sumla law law shachyaw ai i, tawk ai galaw ai, dai gup ngu sumla kawa galaw ai hpe, agrawp gumni kabai kaw nna shi pru mat wa i, dai shara kaw na pru mat wa shaloi, shi a sak hkrung hkawm sa lam gaw, tsun ga jang, Karai Kasang tsun ai ga, si ga ngau ni, Karai Kasang tsun ai lam hpe shi kamsham ai, kamsham ai majaw shi hpe, ndai galai n byin shi ai, galai n mu mada shi ai lam hpe jaw na re nga na, tau hkrau na ga ndat hte tsun da ai. Aten law law na sai pu jat ni, tsun ga jang daw, ndai Roma laika daw kaba 4 daw kaji 38, 21 hta hti ga i? Shan yan gaw asak kaba mat sai, myit mada shara n nga sai, dai myit mada shara n nga ai hpe, Karai Kasang gaw tsun da ai ga ndat a majaw, kamsham ai myit hte, tsun ga ai jang, n mu lu ai rai ni hpe myit mada ai i, myit mada ai Karai Kasang gaw shi a nshang na hkrat ai nga nga i, asak kaba mat sai, nungjan mung, pu jat ni hkraw ni mat sai rai timung, Karai Kasang gaw shabyin lu ai i, kasha Isak hpe jaw ai. Nna shi a makam masham hpe bai chyam ai le, Isak hpe Karai Kasang hpe jaw na lam tsun ai lam matut nna jaw ai i. Ndai tsun ai makam masham ngu ai lam hta, Karai Kasang jaw ai rai hpe Karai Kasang hpe jaw gwi ra ai. Anhte na makam ndai rai nga. Dai re majaw gaw, mungkan ga ntsa ja gumhpraw ngu ai gaw, gade lu hkyik hkang matun shing sha mawng ne byin mat wa i, jaw na ahkaw ahkang lu nga yang, jaw sha na ahkaw ahkang lu nga yang, bang lu na ahkaw ahkang naw lu nga yang, anhte bang ra i, Karai Kasang a ga hpe madat ra. Dai re majaw gaw, anhte gaw myit mada lam makaw kaw na mai lu na chyeju mung, anhte myit mada ai hte Karai Kasang kaw hpyi shaloi, Yesu Hkristu a marang e myit mada ai hte anhte mai tsai lu na ahkaw ahkang hpyi shaloi, Karai Kasang gaw mai tsai lu na ahkaw ahkang hpe Hkristu a marang e jaw da sai. Bai nna anhte ni sak hkrung hkawm sa lam shagu hta rai timung, chyoi pra wenyi sharin ai hpe anhte chye na ra i, anhte na myit hta, nkau mi gaw, ndai ya ga shadawn man tsun ga nga jang gaw, ya manaw manang hte kanawn ai shaloi, ndai chyaru n mai lu ai ngu hpe anhte chye ai i, mungga hta chyaru lu jang, Karai Kasang n ra, chyaru hkum na, chyaru na sai kaw na gaw, n tum n tam nga brawk na ga mung tsun lai wa, kaning rai ga law hkat wa ai i, kabrim kabrawm rai wa, dai re majaw gaw hkum lu nga tsun da ai hpe, hkum shan gaw lu mayu sai. Rai timung, ndai Chyoi Pra Wenyi gaw hkum lu nga na nang hpe shadum jahprang taw sai. Rai timung, na a hkum shan myit, na a masha dingsa myit wa lu sha dat mayu ai majaw, lu sha dat nna, tinang gaw matut nna, dai hta bai shanang mat mat wa lai i, law malawng anhte shinggyim masha naw, tinang na masha dingsa myit hte sha sak hkrung mayu ai rai nga, law malawng dai de n-gun ja taw ai i, ndai wenyi de gawng kya taw ai rai nga. Dai re majaw, ndai wenyi de n-gun ja na matu, anhte mungga hpe law law, Karai Kasang a mungga hpe anhte chye na hkawn hkrang lu na matu, anhte hpe makam masham, Hkristu a marang e ndai myit mada ai makam masham hpe jaw da sai re majaw gaw, anhte gaw law malawng gaw, wenyi hpa mungga de tsap ra i, kaja magam bungli de galaw ra, hkum lu hkum sha nga na shadum wa let, n lu n sha ga, na a hkumhkrang a matu hkam ja na re i, dai hpe tsun mayu rai nga i. Dai re majaw gaw, ndai n mu lu ai myit mada, n mu yu, makam masham gaw n mu ai, galai n mu shi, galai n byin shi hpe tsun ai i. Tau hkrau na Karai Kasang gaw chye tawn ngut sai. Ya Noa a lam mung ndai kaw rawng nga, Noa mung ndai mungkan ga shagu shaing na re shaloi, galai n byin shi ai hpe tau hkrau nna Karai Kasang gaw shabyin na re ai majaw, Noa gaw sumga a jang gaw n mu n chye rai nga, rai timung, Karai Kasang hpe kamsham nna madat mara shaloi, shi sanghpaw li hpe shaning hku shachyaw mat wa ai, sasana galaw ai. Rai timung, shi Karai Kasang hpe grai nna hkrit hkungga kamsham ai, Karai Kasang lani mi shabyin na re ngu hpe shi a myit hta kamsham ai myit, myit mada ai myit, n mu shi ai, n byin shi lam hpe myit mada ai a majaw, shi mungkan ga ntsa shan nu shan wa ni lawt lu ai i, hkye shalawt la lu. Dai ni anhte rai timung, Hkristu Yesu lahkawng mang dut yu sa na nga hpe, nang kaja wa myit mada nga ai kun? Hkristu lu sa wa na aten hta, ndai mungkan ga ntsa kaning kaning e byin na, Noa ban na zawn e lu lu sha sha, num la num ya, ndai galaw ai lam hta mung hki si ba si n tsang galaw sha ra i, grau na yak hkak wa ai. Ndai Miwa ga mung grai rai na tsun ga jang, ja gumhpraw 100 tam na matu gaw yak ai, jai na matu 10 sha rai nga i, baw langai mi la jang pyen mat wa sai i, 100 gaw hpa manu n dan mat sai. Myen mungga grau mat wa sai i. Dai re majaw gaw, anhte gaw gara madaw she grau ahkyak ai ngu hpe anhte ni, tinang hpe dang di lu ai, tinang hpe lam shagu hta mayak manghkang kata hku nna shalawt lu ai Karai Kasang a mungga hpe anhte madat mara ga. Madat ai shaloi ndai lagaw shawng ten hta lai mat wa sai, ten hta byin lai mat wa sai, rai timung, bai byin na lam hpe du hkra, mungga hta rawng ai i, dai hpe anhte kamsham ai na, myit mada ai lam hta law law myit mada let anhte sak hkrung hkawm sa nga ga, ngu na dai na na Hkristu hta myit mada ai makam masham ngu nna, ga baw npu e wenyi mang sai hku re, yawng mung Hkristu hta myit mada let kamsham ai lam hta n yawm mat u ga, yawng mung Hkristu hta jat galu kaba wa ai, Chyoi Pra Wenyi sharin hkam la ai kashu kasha ni byin tai nga u ga law, ngu na mungga hpe ndai hte wa myihtoi tsun n-gun jaw sai hku re, Karai Kasang grau na shaman ya nga u ga. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Shara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 11456 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 11456 re, Hosanna 11456 ngu nna ga bang jang, shara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.